Urigekero kibo bunge bwensemu ye bunge ya Nyaribari Chache Joseph Birundu oruro kubore guchiase uyo kabero mu bunge onyaribari Chache Richard Tongi gutigarase kiama kia Jubilee na rio barasukia maganyo nimerubiriye kiama kyobosio ayo nigachirege kegeke magiga yichinkuma koranda muna Tongi guchiare kubwatirana no mugabana bwe county ya Kisii Paul Simbarati ase obochori bore bosio yarorekanire bono situikire eseye mutua 2027 mugusibu NCP utogosororanga twali kobege ntekemo kirense yabwatani kirumonda akali kumusira so kirumonda kulise so yono iga paka tomo echinguru so that next year 2027 onyole nabwate nguru nono gwikaransa 20 to ikansa no opposition onyole nabwata abantu bamwe aboro nturigo kwananga ntubwate chigurupu kabisa ntubwate DCP ntubwate Wiper ntubwate Linda Mwananchi ntitogote yo mu buziyonde bwensi ase decision ya bekiro bono iga ntutwensi ipimba katora abajubi ukwane ku rujubi nakio some of us tokonya gotebanga twasoroira abantu twale sabari na lyalanyore chinguru alanyare gwikiremeze lya sabantu bandi bakwana yo moskoito moske buna Tongi okorire gaze matuka mange to supported ko 2013 we supported you 2017 2022 nje buna Birundu I supported you moske Tongi 2027 tigagutama tigagutanga ya Birundu narabu ngaho ndo marenga mapema wachakire komyo ira na nyomba gutokwanire gaiga Fred buna ko be president buna ko rwanya ribali na orabo minister so bono again tekigego chigia 2027 esabali egwa getege atuye yogo chikumirana na bali batatageti Fred ko omurayibu enseye yakoragera naba bisa ira na nyomba bangegas onyego gotebanga ya gaigana butokorigi nomination Tongi ni nchungoroki gingo kobwa on support nande go kombona ngengo support acha tiyo nyago cheroko cyo kumirana abantu butuko abantu aye bachite bagasalia matanga ino amatanga y'umungino mino igasari tigwenjere mbe sana no itu abegetekero nando njoke butuko chikulie bituma na bire nande gwatia nitenga ala aliyere igoro liyerense bona bituma mwe kolinere you need to come saya bwatikene ne chigo